Gusii. Ritukoneria Jumatano chitariki kianda omutinyo 11 mwaka w'ekiri 2022 asine yaliganiri bene kurwa sigetaseni kia Ndizi TV elinde ngoletere amangana Amayia unabereka gokorekana kurwa chingongo chonsi inyechense asenchera yobwikiranu chinga kitoroche Ensa ya Kenya egendete kwirobile na bwegokoeneki okobwatana okuya nechense chiri chesiko anene mono Ensa ya South Africa na boigo Ensa ya Israel na boigo mwancho murigirira nigo abangina kuri county ya Kisii banyere kwa bagosaba umugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kwa eneki okobwaterana kwaye no mu women rep donya toto aso kwa eneki nga bali bagochikokora emirimo asenseli ya Saudi Arabia ngobe kabale emerobili ya bena so kuligerelia merimo kibago chikokora na boigo byombe kibiri bikobaira astinse mochiri kondo mwanchi muri nyura astinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na boiga asense meri ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara www.ndizitv.or.ke Retalia na Fridah Kerubo na asensemo chibero kerelio nigotokobwatanere Joshua Auta konde teatra yanyora yo asenchera yoko ya chutia maoni tutokurwa tigabangana ara koregasi abamenyi be wodi ya Masege West kurukugania kwa bagochia serikali ya county ya Kisii Gender based violence nerebwato kwa wana baiseke defilement Nyamira ya kumire asegento kurunga defilement Ekiombegia Nyamira North Sako gosemia abayiboligoro yo gwetangana kisegi chege ngano bobe gosara abana banyaruka enjira serikali yakorete igafunga ebirabu byaito yarengebuya aboncherera bekibana boigo emibagani kwe murungani ko bwatikano gosie kwa ko boncherera bwabo Mwanche umurigereria gingo chaka kigimani gongo chakire county ya Kisii asengo komanyibuna abamenye be wodi ya Masege West yogotoka emeyebunge yabo basi nigo baumerana asensemo ya Nyabisia eliokorwa ebirengereri byabo naboigo aliabaganetiye go kigo ikiranigwa anene mono ne serikali ya county ya Kisii omurikito Vincent Onyancha na Mange kiagere binde bikonya bigokoreka egesundeime nabona igalende yanyarekanie mwatorateriga maoni tutokurwa tigabangana ara koregasi bana bande mbara bataka batari kwenyara banyene batari kwenyara nabaro tubarente iganga nabaro bumbaga neirigo konyu ikera ntutiga abana abare siko elinde bacha gochandika ekiagere kina kitwareta iregenteke egere muna mwatorentire toreta maoni ya elinde tokonyeke abwongati yabamenyi kurwa sensemo ya Nyabisia Masege West me nyamache bunge yabo basi nigo barokogani kwabo gochaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asebara wano mokonyi umugambi ya Nyabisia Dickson Rashidi Omaywa na inche buno umugambi weke subrogation ye nindo nga oboremera umbora ase subrogation yito igontuka ninge government ye county ejigotokonya mono lakini njama maoni anena aringa rende ensemo ya health ntubwata bakongu ensemo ya education ntubwata bakongu ensemo ya water mono amaje toko itari maya igo account egwa mangana ayo ekoreki etoroseria macha ayo etoroseria gisemi kigende buya abana baito bache kokonyeka mambi to babantu turabarabu ase account ya Kisii na boigo ase application ya Nyabisia tonyoro burabu okwira nanse ko birengo bicisemi na magacho achiskuru okubura wechinguru chomorera amone chikiro ngati yali baganeti goikeraniwa murabana chisukuru cheito igotorense turanyora chisukuru boronge muna bono iga Nyabisia sukuru erorore secondary teragachwere primary teragachwere ntutegete chisukuru tokare abana abanyora chisemi bono inchamaganiane nabondo jenga intumura bantu be kanisa abatware go cha iga muna tuachira abange iga tosuma so promote
enderigere amagendera ase ekenyero giaito abe buna bono chipara chigorwe ministima bono ntubwati abantu abange bamentu musundaime togosabaiga kia bagatobwati koringana amaoni eto buna bantu baje gukwana egena intu Nyabisia ito erabe asebe ko bamento buna omuchando monene no kuburwe kinyagetari anasense meyo ya Masige West asebe ateberune ngane yo koligererigwa asobwango mono mune nyagitari Nyabisia sabulgesen chos chirbo bas mostly Nyabisia ito ne tole maiga tobwati nyagitari pi atobwate si atokonye tomento chinguru egena intu tunyoresa abantu baito bagotamira engane yachire go participate buna intu abantu bare local igega korunse grassroots igere gento kingencho mono sana buna bono Nyabisia into bato muchando bwinya gitari pia kayana to go travel asa distance entambe sana na endekera to bate mashinani gose uduma mashinani ige minute abantu locally ba benefit ya mono lakini bonekera buna into to bate nyagitari go to go twa kumisana lakini to go sabanga ko to go china kitu achire galero okugani kwane kwa ngolinga kino ne bichiru bitu to bate ya Nyabisia biro sigwe chisogola chibe kwara robura buboto kerase igerero ende into gocha twanyora umusunte abantu twachandika nigo chinga kiecho barigani okurego kwebirengererie byo nakogania koigwekana ndwana kora en public participation ni yaje bona iga na butura pongese nga simbarati otemi konyereta twagokire asugocha konyora maoni aitu na bananchi ebyone byangarigati amenye kurwa sense meye ya Nyabisia iyo kutoka se sub county ya Nyamache meye county ya Kisii ase ward ya Masige West iyo kutoka se ebunge ya Bobasi gati amenye kurwa sense meye bono ni gobaga ni governor we county ya Kisii Paul Simbarati kwa ne kibuna nkonyara ko igwana gotegerera ebirengere byabo ko reporter ya Ndizi TV kurwa ase ward ya Masige West meye county ya Kisii retirana nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Mbiamano sana omurike ito Vincent Onyancha asogotwariganiria oroboturu oroikirani kondo mwanchi muri togotigana nayo nigotokwende Eyemo goika county ya Nyamira asengo komanyibuna ekiombe gya Nyamira Notsako nigo litkolia lero keigora bene ekewanda gyo korosia chingeni asensemo ya Nyanderema North abamenye benseme yo nigo baigwa amaigerio anene mono chinga kibale gosemigwa chi enchira yo gwetangane chisegi chegenga naboigo bebo kwarukia abana banyaruka anene mono chinga kiechiga aboroki babachikobunge skuru naboigo koirana nka omurike ito job maangi no roboti ru asenchera iyo wekiranu nigo yaba omuchengo omonene ekero ekiombe kya Nyamira Notsako baigora obojia ekewanda gekugata chinyeni preserving machine asense moya Nyanderema ebunge ya Notmogirango. Tumekusanyika hapa ili tukuje tufungue kirasmi hii masini yetu ambayo inahifadhi mboga na mnavyoona tumeweka mikakati ya kwamba wamama wetu waweze kupewa jukumu katika jamii yetu kwa sababu mama ndio kiungo cha jamii. Boigo mbarua amaigerio ase abamenyi yoro yenchera yo gwetanga kurwa chisegi chegenka kubwa buno munginara agende echiro ire chinyeni chaya anyore kabesa konyora no nagake lakini ase into to kubarigeri chire lienene ase bakonera chinyeni chabo alafu nende tubata program ya gender based violence mainly to kwa namangana yechisegi cha nyumba omosemia Esnas Nyaramba nagikeria ogokina gwekerengo yechisegi chegenka nagoteba inengana ebwenderete korigererigwa ase oboime gender based violence nere bwato kwarukikwa bana baiseke defilement Nyamira ya kumire asegento kurunga defilement ogotibongwa kwa bana tabaninga inkikeragere tonyare konyora abantu ababetemd ngakitora akora to bakwanere na barobale ngento bakora nekebe ngakitogokora bali baikire gokora barastisel barastitera na baroba kwane rubonchereri baba abantu ngakaekera bararuechera mbacha koirorera kozi umaito kobe kumontechera negenteke ngao no gwonchereri no kongao ase arwa ekuro entindi gochia se bali getigo sara chinyaroka nindo chabangira na baswati babo bali bagete sabu ngomwana tiganda chukwani magokoro arokigwe baba be warned tigango kanye mapema ngakaratiga gokobwa tuneri umyangapi rebo 200 usemetie nyesaba urasechera na kende nkeyo mogo kwana
nekero turacha gokuoyi nga twatebi gunga naye kwarenge baba mabera taiye kara mabera siekiru na lura manyanga nono gusumairio gutugusumairia gankoyo abamenyi mbasabwa gosoera onde bwensi okugania kunereria kinyaruka obwene bwabo so tiga pigo koigwa so mwana agochigotibongo so mwana atibongiru tutaiti goteba nganche nyarebe akesimu gose teyo yorange atome message ase nambe Eyemo isanemo. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbiamono sana omurikeito Job Maangi aso kwaligania orobotiro senchira yo weekend kwento gosika mutu aso orobotiro ndeni gongo kumanyibuna abonchereria bechiba na boigo emibagani nigo barokirwe okogechigwa kugosie kwa ase bagokorera obonchereri bwabo ase chinchira chitamanyikaini kolengana na barabuni go babere bakomomochi omonya Kerubo na Hashan Ongeri ase baganirie abega kobeka amangana ayeteneni na boigo kolingoliwa ningi gekogera agosieka obonchereri obwo omurikeito Mildred Momanyi na mange abateneneri bechinyomba cyo kwegokya amone meboganyo nigo besokia na kugikeria ogosie kwa gwechinyomba cyo ao imeyo mu cyo busongo aya nigago cha maiga yechinyomba cyo gosie kwa aboli tukolia igoro omoteneri bwechinyomba cyo kwegokya amone meboganyo Eric Matoke nigo amochirie eserikali ase ogosieka gwechinyomba cyo ase kiatebire buna nigo yale buya ase ogotwara egeikaro nyuma yokoira egetambokero ekyo ase boigo baganirie Nation Ongeri oyole municipality chair Eyemo county ya Kisii wesokia inse chinsa emerongebere na inye na kubali chibulie irerete egetambokero ekyo amagana abete igoro gari ngamana yogo ichana enjera serikali yakorete yachigafunga ebirabu byeito yarenge buya igo ware koimoka ntubuna executive bachiche batorangeri une organization toikaransinse batatebi amagani yabo kari koimoka umuntu agocho sieke club n'abantu ntorigete bakore gasi abafanyikazi tubwate n'abange bono basiekire abantu abanga ibagochi batoeti notes egere tugambe n'aba members baito tubaonye onye bakare gokorabo nje yento ndagosabe Mr. Ongeri kama out clear totebye kirenga kia kenene yogo sukuma bagusi bami no mono sana ntoke manyete nane ntongandire gukwana lakini twakoire 24 hours otebye abagusi buya ninki okubabunia ase chinga kecho nigo bamochirie obateneri bechi license ase okubabeka ama mochatali yobo maene kolengana no bonchereria bwabo. Kuna hii kitu imeenda trending eti sasa switch launch ndio tumefika, tukifika saa 5 tuna switch to strippers. Na hii kitu si reality. Ukikuja kwa ground hata tukienda tukifungua CCTV every day hakuna mahali tumeswitch kutoka mahali venye wanasema tumeswitch kutoka kuuza pombe tumekuja strippers. Ama hii jina wanaitumia vibaya. Hii jina switch launch si eti ni kuswitch from something to something. Nigo basabire omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati wasonania iliogoche gokora omuchando yo ase abange basirire kigasi cyabo yekubwatikana obugima nigo bogendete gokonga kegima. Gavana yaitara Arati ene egento tatorigereri mono ikiagere bine biasara bigwata abantu abange barikire bagokonya abantu abange industry ere nene ase Kisii county gosoro ba Kenya nere yebwata abantu barikire kirande basomete gose torangeria afanyakazi yabo bimwe atumireka toicho bisi yao obabagere kigasi onye county kero kigasi go chikoba many hotels actually geta afanyakazi abange mono sana bagosomia abana kuruo bagwaka na jirenti kuruo bagosabi guchi hotel bara abange. Ginko reporteria egetasen Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Mbiamano sana omurikeito Mildred Momanyi asoroboti oru yakondo manchi omulia togotigara Eyemo county ya Kisii omuteneneri bwabangina Eyemo county yo wananigo amuganirie omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati kubwaterana no mu women rep Donya Doris ase okoene kibunango bekabale emerobire ya bene nabo igokorigereria abasae abasubati bali bakogenda ase Ensa ya Saudi Arabia gochigokora emeremo nabo igokoene kiabunambali gochigo chandika gokwana nigo achonjora gati y'ebintu biri aganiti bichikorigererwa anene mono ebyombe biri bikoira abasubati gocha chinsemo chicha Saudi Arabia nabo igo merimo ki bago chigokora orobotira senchira iyo bikirano.
nabo iko gakitingwe bagopongesa mo women rep tonye toto gento ngenaro etase ketenga go kwananga ngo form ngare committee ekomanyanga abantu abana bari bakoenda isiko ngakibago etigwa nande ngakibago chibabero mochando ko bababwati abana baito ba ngentiru bakura abange isiko gakigento kirimo bwaterana na abana pamoja matokonye nintuku siko chitwato botako bonge abana baito bachiro bakwerera abangororo anse egroup ye ko chungusa ngaki abana bangakibako genda nanga bako sana ngakibako irana egera abana baito bakonyeke ne sengenje botaka bwato nyari ko bato nanderere twasinyiro bana abana ko bako maranto sinyento ko mobeka ngaki agokora ngakingo makonya bachunguse gakibako enda banyora kendeke bakonyera abaiburi. Omurai bense ya South Africa Cyril Ramaphosa nigo aikirana ase ense ya Kenya asariganirwa n'omurai bense ya Kenya Dr. William Ruto imeyo nyomba y'oburai ya State House imeyo mochi o Nairobi gokwana omurai bense ya Kenya Dr. William Ruto nigo aine kibuna okoigwana gwatokire egati ense ya Kenya na boigo South Africa asonde bwensi oragania gochigotarira enselia tagane iri gotwara visa aya nigo abaga kwene kigwana omurai bense ya South Africa Ramaphosa oyote babuna omurubiri yo nigora chigo chakwa bene omwaka ogocha 2023 omutenyi o January. On behalf of the people of Kenya, I express Kenya's appreciation on the progress we have made in the long-awaited visa-free regime between Kenya and South Africa. From January 1, Your Excellency, we will have a different regime. Thanks to your personal intervention on this matter and the wealth of experience that have been brought on board by your officials. This dispensation will commence on the 1st of January in 2023, and that our officials will speed up the processes of putting this into effect, and that this dispensation will be available to Kenyans for a 90-day period in a given year, meaning that, yes, can use the 90 days, 10 days, 20 days, or whatever. For the full year, Kenyans will have a full 90 days. Ekina yokogania gotuguterare ekina kyobokurumie kikemubwateranitie mokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua amona abantu bande nigogia bakegotegerero bene litkolia rero ase kigambere kenene kia milimani imeyomochio Nairobi kolende kolengana no bosaiti bababokorwegwa nigo ekigambero kyabage kwene kibuna mbaraba bakorwa birori bisaine kubwatikana nekinekyo kolende kolengana no munachi ekina Victor Wakumile nigo aine kibuna litkolia angyo na chikoru okona cha wekinekyo. The investigating officer, as he has requested, is given more time to complete. Unless the investigating officer is given more time to complete investigation. Before the DPP profers charges against any person, they should first have full disclosure of all the documents or evidence they wish to rely on. It's within a while. Can't take a few photos, you never know. And then probably a last, Just come, let's see each other tomorrow. 9:30, we'll be done within 20 minutes. Abarai bechi kanisa nigo besokiri bene nabo igokwerera okegechigwa kwabo guchia serikali asogota egwali bagakurwa ebirengereri byabo kubwatikana na GMO kolengana na barabo nigo baba bakwene kibuna asamatuko amaiga nigo babire bakwegwali baga kolende asomwa koyiga nigo babire bakwebwa asamatuka amange. Whereas there was public participation that led to the banning of GMOs in Kenya in 2012, we are highly disappointed that this time round there was no public participation in lifting the ban. GMO seeds and hybrid seeds, replanting GM and hybrid seeds cannot be sustained as their productivity decreases from season to the other, and therefore farmers will eventually depend on sowed seeds, hence making the farmers more vulnerable.
Umugavana we county ya Uasin Gishu Jonathan B nigaenekiri okubwatana okuya gati ya county yo naboigo Ensa ya Israel asokweneki na chisekta ngo chichire gokina okwana nigo abagakurigirira chisekta gati yabo sekta yoburemi sekta ya mache sekta ya energy naboigo sekta yobochenu ase abagakubwaterana no muambazada o Israel asogochikweneki nanko be kabale emirobili ya bene naboigo kogale ya chisekta icho. And this time we are dealing with health. The last time I had an engagement with him, I told him that there are areas that can really help our people. One is health. And you remember in my Ngusokumi, health comes second. And another one is agriculture. And another one is water. And for today, we will not give a very detailed report. We are just saying that we are hosting the Israeli ambassador to Kenya, and we have gone around to look at our various sectors where we feel we need to partner and we need to have friends who can help us. So one of the areas we've really visited is Eldowas on matters water. We have visited the municipality because we are anticipating to become a city any time from now. Unenchereye moyo kweneki obokoreri obuya asinyagitari wananigo ababisa korase county ya Homa Bay baganire serikali ye county yo kobamentera abanyagitari ase kinyagitari cyo elinda kweneki bunankuligireri bale abaroire asenchira ebwenete kokwana nabaliki bamangana nigo baba bakweneki buna nigo asege kegetambe babeire bagutwara abanyagitari abake ase babeire bagutwara omuchando elikuligereria abaroire. Homa Bay County has had shortages in staff for quite a long time, and it has been an issue. But with the ongoing improvement in our facilities and opening up of new departments and new facilities across the country, the shortage of health workers has been exacerbated. Right now we are having our dental unit fully functional, we are having our eye unit fully functional, and we are having drugs in our facilities coming in huge amounts, and because of this we now need many more doctors than we needed before. We are having our oncology unit and renal unit also functioning, and we also need dentists because now we've fully equipped the Rachuonyo South and the referral hospital dental unit, and we've been having our Sindo dental unit functional. So this has led to a massive shortage of medical officers, dentists, pharmacists, and also specialists. So we would like this addressed, and we would like this addressed urgently because we are also having high numbers of patients now having confidence in our public facilities and coming in large numbers. County nigo chabire chikwerera omuchando bwinchara oyobere kokubaikera nabo igokogania serikali koimukie gitambukiro asokwene kibunango nyora bale endagira korase county ya Taita Taveta nigo baba bakwerera naki aboro kigwa batwalire chinga kichingongu asogwikira na skuru erinda kwenyorera amasomo abo kolende ebyombe nigo bimukiri egitambukiro asokwene kibunango nyora bale endagira kolende chinga kibale gukwana nabalike bamangana nigo bayerera una aboroki wagwetani achiri buibere niko babere bagotika kogende skuru kubwatikana no muchando yu. Jambo ambalo linafurahisha vile tumepata mwisani ambaye ameweza kuja kusaidia mwanafunzi kuweza kupata lishe kwa katika ile siku. Manake kulingana na vile tunavyojua mzigo wa kulisha wanafunzi shuleni umeenda kwa wazazi. Na wazazi wakati huu hali pia ni ngumu kwao. Baa la njaa limekithiri sana katika maeneo yetu ya Taita Taveta na Kenya yote kwa ujumla, na sisi kama shirika la Wildlife Works tukaona ni vizuri tuweze kukuja pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa chakula kwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule ambazo katika eneo hili. Our project is meant to cover the community, the forests and the wildlife, and if we don't take care of our community, then we will not be taking care of, we will not have anyone to take care of the environment.
Obo ibi bwetugo nigo bogendete kwene kigwa ase county ya Samburu chingaki abaibi batalirete ensemeyo nabo igo koiba chimboli gwetania chimiebere ase boigo bagete omusacha Eyemo w'emyaka 15 n'etatu lisasi oyogendete konyora obogwenia ase nyagitari ya Mararan. Wano nigo abamenyi bensemeyo baganirie serikali gutuma abanyanyimbo asichensemeyo nabo igo kwene kia obolendi. Wezi waliweza kuingia kwa boma. Hii boma iko na geti nyingi. Wakafunja mamilango. Wakaingia mwendo wa saa 5 hapo saa 6. Na wakaweza kufunja tena mpaka boma la mbuzi na wakatoweka na mbuzi karibu 240. Hapa jana watu walikuwa wamesuiliwa kwa ndani ya manyumba. Hakuna mtu angetoka nje. Kama mtu angetoka watu wangeuawa hapa, kwa sababu najua ya kwamba waziri wa usalama ako karibu kutembelea Samburu tarehe 18. Yale ambaye sisi tunataka akikuja atuambie ya kwamba mbuzi yetu itaweza kurudi lini, kwa sababu watu wetu tutaongelesha wakae na amani mpaka ile siku serikali watakuja kutoa muongozo. Sisi wote tukiwa leadership ya Samburu County tutaketi, tutamuongelesha na tumwambie yale ambayo tunataka tufanyiwe ili uweze mali yetu iweze kurudi. Mimi niko kijana msijana 4 na ingine ya university na ingine ya college na ingine ya secondary na ingine ya primary, na hii kitu yote natajika pesa. Na sisi hakuna kitu nakula na hakuna kitu nasomea watoto wangu. Naona watoto wangu na nataka pesa mingi, wakati mwingine nataka. Abo nchereri abo mochanga kuri county ya Trans Nzoia abono nigo baganirie serikali ye county yo kobarigere libaga asibara chigo kwarera oboncherere babo. Ani gagocha magega ye serikali ye county yo kobatebenga epara ne chikwaga chwa chense mochiri babere bagokorera oboncherere babo asibaganire go chikoegwa enseme ngao chinga kibagendete kweligeria engere yabo ya kerali tuko. Ile kama mwenzangu amesema tunataka mahali pazuri, mahali kuna lights, kuna choo, security. Hizi malori zinalala hapa usiku yote. Hawataki kusikia kilio chetu, maana sisi tulijaribu kutafuta kazi na kazi kwa upande wetu. Kwa serikali hawezi andika watu wote. Tuliamua kubuni kutafuta kazi yetu kama sisi watu wa uchukuzi, na imefika mahali wanatufurusha tutoke ndani ya hii town. Tunashindwa, sisi ni stakeholders. Tunashindwa tunaenda wapi? Tunataka kilio chetu tifikie bwana Natembea, maana imekuwa vigumu sisi kumfikia. Hii mchengo yote unaona Kitale ni hao watu unawaona hapa ndio wamechenga, kwa sababu wamejitolea kuja kufanyia kazi hapa mahali ambapo wanaita si kwao. So tulikuwa tunaomba governor yeye mwenyewe ajitokeze akuja atuambie nikiwatoa hapa nitawapeleka mahali fulani, na mahali wanatupeleka watupeleke mahali pia hatutaenda kusumbuliwa, na tuweke kila kitu yenye tunahitaji, kama ni choo, kama ni sheds, kama ni nini, tuwekewe tukae mahali pazuri tukitoa ushuru. Manje marigereri yakoro asoro watioro nigana ikire omweli obwa mangana Amayia asebire biga kwende ngo sabato basagoskato basakonyegera chikoraga chinsa isato ayona mangeno yanyara senchira iyo bwikirano nyara chinsa mochiche mitandao asensemo ya Facebook na bagatonya gwitira Ndizi TV News Digital na baga asensemo ya YouTube na bagatonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagatonya gwitira www.ndizitv.or.ke maga chikamera soko ene kibina ebicha na boigo eliogira gukira senchira ya bene na ere petronira mukira tobe tokubwatanira Joshua Auta asinse mochi byorokerero na ncheria ne Fridah Kerubo ngokoganiria oboligereria obuya.